Fantastic Agartala flyover. Bahai tong bai, khakon dar kaham tong nai. Hingkai kaisa dofani bagai kaisa chapmong. Jeng kebangma ubagarani tui durma bai. Chini je dofa tabok kisa chap jagi tong mani. Abono rugini kaisa chapmong. Go o jagawo chini bekhana methana simiya. Mo kaisa chini jotun dofani kaisa phanung nai. Chini dofani kaisa nangkuk mani jorawo je richamung nango. Abono tui jeng kicho wan solaikya. Ga organic compose khainai lyrics sinai hingke nini roton thang jamatia bo khorsa katal singer katal rachapnai hingke ajago angbo bono subakha kokthai bo subakha kisa tai compose bo haifono all total lyrics sitani bo 100 to nini 70% no chini roton thang sika belekna kokthai kaham hingke ajago tebo bahiki Cinanai, te baik kita berkorang kena tornai, resam kena tornai. Abono tidur kacini sarji pentu murasing. Botau goti pone macam aku. Haike sarji na belakena hambai lamsogo. Nini was jora kriya fana neng dofane bagai sacrifice tamano hon ang nukha. Jodoh tu kotor sacrifice nggak cini bobagra. Cini bagai salin saltam thuria jefru cini jodoh nengai jefru borok selection klayu cini dofani. Shankara gogno afro bo motri thanya gai bini thane sing sacrifice ta mono han sing nukha bo bini nok hook sudu phalka ga a jagbo chingno sak bere nake ching kunia mungsaya ga bo gai chingbo busu jorti sing bubagno choyman sing or chabong bisingti sing chobai tongo or chabong narok daktino naiman nai khna sarigo haike next ni morning ndor naiman nai haike ndor jotor chubadi ang no just kisa saklo or sabung ni nono kena nai, hambai. Sini tong thai bai shuk nai kha chezate Sini lai bumale kumai thangai Oh Tiprasa rok bacha shidi norok Oh Tiprasa rok shicha shidi norok Oh Tiprasa rok bacha shidi norok Oh Tiprasa rok shicha shidi norok 1, 2, 3 Oh Tiprasa rok bacha shidi norok Oh Tiprasa rok shicha shidi norok Oh Tiprasa rok bacha shidi norok Oh Tiprasa rok shicha shidi norok Fantastic Agartala flyover. Orni 9:30 baji tongo. Tabuk chung kakra boni kiflinai chini Agartala flyover. Belakena hor nai thogo. Salni sele horotem nai thogo. Tabuk kifil tongo nogo. Ga chung nogo thangte prai 10ta baji nai. Ga jotono belakena hambai ani o tinini o block nai tong bagai tini kai tang thang rajamung bisingo tangni rajamung sramka tangni ni tini chini dofhanoti wansukjak chini bobagaram ti wansukjak ga ar rajamung norok daktina khnaiman nai norok no koinai or rajamung no jotto no share khane bagai tangni mala or rajamung nini ani jotto Tiprasa dofhan bagai belaino nangkukmani kaisa rajamung hambai jotto no tangni rajamung chini dofhanoti nokhor tongo
Rangchak Tipra ama tekai sangkai Tipra is coming. Cholo, hamar jota na.